Kimse bir evin geceleri böyle konuşabileceğini düşünmez. Gündüzleri her şey olması gerektiği gibidir. Çay kokusu, tandırın üstünden yükselen buhar, komşuların selamı, kapı önünde oturan yaşlıların sakin sohbeti. Dışarıdan bakınca her aile birbirine benzer. Ama duvarların içi bazen kimsenin bilmediği bir tarihi saklar. Bu hikayede de öyleydi. Bir genç kız geceleri sessizliğin içinden süzülen tuhaf seslere uyanmaya başladı. İlkinde önemsemedi, ikincisinde ürperdi ama üçüncüsünde kalbi yerinden sökülmüş gibi oldu. Çünkü o ses tanıdığı birinin içinden yükseliyordu. Sessizlikte saklanan bir acı vardı. Bir fısıltının ardında kocaman bir yıkım ve bazı geceler vardır. Sadece bir kez duyarsın ama ömrün boyunca unutamazsın. Kapadokya'nın taş evleri güneş battıktan sonra bambaşka bir renge bürünürdü. Avanos'un kıvrılan sokaklarında akşamın serinliği ağır ağır çökerken sokak lambalarının solgun ışığı kaldırım taşlarının üzerine uzun gölgeler bırakırdı. Bu gölgelerin arasında kimsenin dikkatini çekmeyen küçük bir ev vardı. Dışı sade, içine kapalı, gösterişsiz, birçok kişi için sıradan, sessiz bir hayatın sürdüğü bir yerdi. İçinde 3 kişi yaşıyordu. Zehra, kızı Meral ve Zehra'nın ikinci eşi Halil. Kasabada herkes bu ailenin düzenli, sakin bir hayat sürdüğünü düşünürdü. Halil saygı duyulan bir adamdı. Eli açık, güler yüzlü, çalışkandı. Zehra sessiz ve ağırbaşlıydı. Meral ise okula gidip gelen, içine kapanık bir genç kız. Ama geceler değişikti. Meral 16 yaşına bastığından beri geceleri evin içinde açıklayamadığı bir ağırlık hissetmeye başlamıştı. İlk zamanlar bunu büyümenin getirdiği karmaşaya bağladı. Belki de kalbi daha fazla duyuyordu. Belki de artık çocuk değildi. Fakat zamanla bu his rüzgarın taş duvarlara çarpıp geri dönen uğultusundan farklı bir hal aldı. Sessizlik büyüdü. Sessizlik büyürken içinde başka bir şey filizlendi. Kulakla değil, içten duyulan, hafif ama karanlık bir ses. Her gece ev uykuya daldığında Meral yatakta gözleri açık yatardı. Koridordan gelen nefes alışları bazen çok hızlı, bazen boğulmuş gibi olurdu. Ardından kısa bir iç çekiş, boğuk bir hıçkırığın titreşimi, Meral her defasında yorganı dizlerine kadar çeker, kulaklarını kapatmaya çalışırdı. Ama bazı sesler insanın içine girer, kapatılamaz. Çünkü bu sesler bir odadan değil, bir ruhtan yükselirdi. Ve Meral o sesin kime ait olduğunu çok iyi biliyordu. Zehra'nın omuzları her geçen gün biraz daha çökmüş gibi görünüyordu. Gözlerinin altında oluşan gölgeler sadece yorgunluktan değildi. Ellerinde beliren titreme sadece soğuktan değildi. Zehra bazen mutfakta durur, aynı noktaya uzun uzun bakardı. Sanki zihni başka bir zamana gidiyordu. Sanki kimse bilmesin diye susturulan bir hikaye kalbinden dışarı sızmaya çalışıyordu. Halil'in ise gündüzleri başka bir yüzü vardı. Kahvehanede otururken sakin, ağır, güven veren biri gibi görünürdü. Kasabadakiler onun hakkında iyi konuşurdu. Allah Zehra'nın da çocuğunun da şansını açık etmiş derlerdi. Meral bu cümleleri duyduğunda içi garip bir şekilde daralırdı. Çünkü insanlar bazen sadece görmek istediklerini görürdü. Bir akşam gök parlaktı, ay bulutsuz gökyüzünde netçe seçiliyordu. Meral pencerenin kenarında otururken içeriden yine o ince ses yükseldi. Bu kez bir fısıltı değil, neredeyse duyulamayan bir kırılma sesiydi. Bir insanın içinin kırılışının sesi. Meral'in boğazı düğümlendi, parmakları birbirine kenetlendi. Yatağından kalkıp koridora yöneldi ama sadece bir adım attı. O adımı attığı anda geri dönmek mümkün olmayacaktı. Kalbi göğsünde o kadar sert çarpıyordu ki sanki ev de onunla birlikte titriyordu. Meral geri döndü, kapattı gözlerini. Ama artık biliyordu, bu evde bir şey sessizce çürüyordu. Ve sessizlik bazen acıdan daha yüksek sesle konuşurdu. Gün doğunca kasaba hızla kendi alışkanlıklarına döndü. Tandırın dumanı sokaklara karıştı. Kahvehaneden ince bir kaşık sesi çıktı. Avlularda sabah süpürgesi toprağa çizdi. Evde ise zaman dışarıdaki ritme ayak uydurmuyordu.
Zehra'nın omuzları sanki görünmez bir yük taşıyormuş gibi daha eğikti. Mutfakta çay doldururken bileğinin hafif titremesi bardağın camına ürkek bir tını bıraktı. Meral bu titreşimi yalnızca işitmedi. İçinin bir yerinde aynı titreşimin yankılandığını duydu. Halil kapıdan çıkarken bıraktığı düzen, akşam döndüğünde herkesin nereye bakacağını, nasıl oturacağını, hangi cümlenin yarım kalacağını belirliyordu. Evin nefesi onun adımlarıyla aynı uzunlukta alınıp veriliyordu. Meral gündüzleri annesinin yüzünde geceyi aramaya başladı. Çamaşır ipinde kuruyan beyaz bir örtünün köşesine ilişen küçük bir leke gibi Zehra'nın bileğinde de açıklanmayan bir iz duruyordu. Zehra o izi görmesini istemezcesine eteğinin ucunu çekip bileğini sakladı. Bu saklama aceleyle yapılmış bir tamir gibiydi. Söküğü kapatır ama ipliği görünür bırakırdı. Mahalle Halil'i her gün daha çok severken Meral'in içinde bir şey usul usul gerildi. Kahvenin önünden geçerken duyduğu cümleler tek bir nota gibi tekrarlanıyordu. Ne kadar efendi adam. İnsanlar adına karar veren güvenli bir nakarattı bu. Kimse bir evin sessizliğinde çürüyen bir şey olabileceğini düşünmüyordu. Akşamüstleri Kapadokya'nın ışığı duvarlara turuncu bir perde indirir, evler birer gölgeye dönüşürdü. O perde inince Meral'in içinde de başka bir şey inerdi. Sanki kalbinin üstüne yüzeysiz bir taş konulurdu. Sofrada kaşıkların porselene değen, sesi ölçülüydü ama bu ölçülülük insanı rahatlatmıyor. Tersine her lokmayı denetleyen görünmez bir bakışı hatırlatıyordu. Zehra konuşmaktan çok susmayı seçiyor, susarken de daha çok yoruluyordu. Meral anladı. Suskunluk yalnızca sözcüklerin yokluğu değildi. Sustukça büyüyen bir ağırlıktı. Gece yaklaştıkça evin duvarları kalınlaşıyor, odalar arası mesafe kısalıyordu. Meral, koridorun ucunda beklerken evin bütün seslerini ayırt etmeyi öğrendi. Rüzgarın penceredeki eski fitile sürtünmesi, su bidonunun metal ağzından çıkan boşluk sesi, perdedeki büzgülerin birbirine sürtünürken çıkardığı fısıltı. Bu fısıltıların arasına kimi zaman tanıdık bir nefes karışıyor, nefes, dua ile hıçkırık arasındaki ince çizgide gidip geliyordu. Meral, bir insanın sesini duymadan tanıyabileceğini o an anladı. Çünkü bazı sesler boğazdan değil, omuzların düşüşünden, bakışların yerde kalışından yükselirdi. Meral okulda ders kitabının kenarına farkında olmadan küçük işaretler çizerken yakaladı kendini. Noktalar, çizgiler, tekrar eden kıvrımlar sanki bir kapının kilidine denk gelecek şekli arıyordu. Öğleden sonra rüzgar biraz şiddetlendi. Tozla karışık kuru ot kokusu sınıfın içine süzüldü. İnsan kalabalığı bazen güven verirdi ama o gün kalabalığın ortasında bir yalnızlık büyüdü Meral'in içinde. Yalnızlık bir sırrın ağız değiştirmeyi reddedişi gibiydi. Çeneyi açtırmaz, dilin ucunda ağırlık yapardı. Akşam vakti komşu avlularındaki sohbet sesleri taş duvarları aşamadı. Evin içi dışarının neşesini kabul etmiyordu. Halil eşiğe adım attığında hava yeniden ölçüldü, cümleler yeniden tartıldı, bakışlar yeniden yere indi. Meral, Halil'in yüzünde ilk bakışta yumuşak görünen çizgilerin altındaki kontrollü sertliği seçmeyi öğrendi. Dışarıda güven diye okunan şey içeride kurala dönüyordu. Zehra'nın hareketleri küçüldü. Bir tencerenin kapağını kapatması bile sanki izin bekleyen bir tereddütle yapıldı. Meral, annesinin ellerindeki ıslak sabun kokusunu duydu. Temizlikle silinmek istenen bir iz varmış gibi. Gece olduğunda ev yine durdu. Sessizliğin içinde sanki biri görünmez bir saati kurmuş gibi tanıdık bir ritim başladı. Önce derin bir iç çekiş, sonra tutulan bir nefes, ardından çok ince bir kırılma sesi. Meral yorganın üstüne avuçlarını koydu. Parmak uçları titremedi çünkü titremek duyulduğunu belli etmekti. Titrememeyi öğrendi. Kıpırdamadan durmayı öğrendi. Sessizliğin diliyle dinlemeyi öğrendi ve o dil ona gecelerin yalnızca geçmediğini, her gece biraz daha eklemlendiğini söyledi. Geceler birbirine eklenen ince halkalar gibi evin içinde görünmez bir zincir örüyordu.
Sabaha karşı uykuyla uyanıklık arasındaki o ince çizgide bir karar biçimlendi. Karar bağırarak gelmedi. Bir suyun taşın altından yön değiştirmesi kadar sessizdi. Meral, gerilen şeyin kopmadan önce söylediği son sesi duyduğunu sandı. Bu ses korkudan çok bekleyişe benziyordu. Bekleyiş hesabı geciktirir ama ortadan kaldırmazdı. Güneş doğarken Meral aynadaki yüzüne baktı. Çocuklukla yetişkinlik arasındaki sınır gözlerinin kenarına bir çizgi gibi oturmuştu. Artık aynı evde, aynı geceyi beklemeyecekti. Bekleyişin içine sorular yerleşmişti. Sorular bir kapının önünde duran adımın ağırlığını artırırdı ve gün yeniden başladı. Mahalle yine Halil'e saygıyla baş salladı. Bir esnaf eliyle çayı uzatırken "Allah razı olsun" dedi. O cümlenin dışarıdaki sıcaklığı, evin içindeki soğukla çarpıştığında Meral'in içinde kırağı tuttu. İnsanlar görmediği şeyi konuşmaz, konuşmadığı şeyi doğru sanardı. Meral, doğrunun bazen açıkta değil, en saklı yerde gizlendiğini anladı. Saklı olan gecenin içine sızıyor. Gün ışığı her şeyi aydınlatırken bile karanlığın izini taşımaya devam ediyordu. O akşam sofrada çorbanın buharı gözlüğü buğulanan birinin camını kaplar gibi havayı donuklaştırdı. Kasenin kenarında bir damla yağ ışığı yakalayıp titredi. Meral'in aklında tek bir görüntü büyüdü. Kapılar, aralıklar, duvarların içinden gelen o kesik ses. Artık sesin geldiği yeri değil, susturan şeyin adını bulmak gerekiyordu. Bu düşünce Meral'in omuzlarına cesaretin ince ama keskin bir ağırlığını bıraktı. Cesaret, bağıran bir ateş değil, sabırla kendi kendini tutan bir düğümdü. Düğüm atıldı. Ve o düğüm bir sonraki gece çözülmek için beklerken Meral artık sadece duyan değil, hazırlanan birine dönüştü. O gece Kapadokya'nın gökyüzü ağırdı. Bulutlar ayın ışığını yutar gibi tüm kasabayı loş bir sessizliğe gömmüştü. Meral yatağında sırt üstü yatarken tavanın çatlak çizgileri gözlerinin önünde birbirine karışıyordu. Kalbi duyduğu her küçük seste hızla çarpıyordu. Evin içi karanlıktı fakat karanlığın içinden yükselen o tanıdık uğultu yine başlamıştı. İlk önce ince bir nefes kesikliği, ardından taş duvarların arasından süzülen boğuk bir hıçkırık. Meral battaniyeyi üzerinden attı, ayakları soğuk zemine değdiğinde ürperdi ama bu ürperti sadece soğuktan değildi. İçinde uzun zamandır bekleyen bir karar yenilmişti artık. Artık görmeliydi. Koridora adım attığında ev ona tanımadığı bir yer gibi geldi. Her gün yürüdüğü, her kapısını bildiği bu ev gecenin karanlığında sanki bambaşka bir anlam taşıyordu. Sessizdi, fazlasıyla sessizdi. Sessizlik bazen bir çığlığın kendisiydi. Meral duvarlara hafifçe yaslanarak kapıya doğru ilerledi. Halil ile Zehra'nın odasının kapısı yarı aralıktı. Aralanmış kapıdan sızan zayıf bir ışık koridorda soluk bir iz bırakıyordu. Meral nefesini tuttu. Kalbi o anın ağırlığını taşıyamayacak kadar hızlı atıyordu. Kapının aralığından içeri baktığında Zehra'nın yüzü ay ışığıyla solgun bir mermer gibi görünüyordu. Omuzları çökmüş, gözleri doluydu. Halil ise yakınındaydı, öyle yakın ki Zehra'nın nefesinin yönü bile değişmişti. Ama odada bağırış yoktu, fiziksel bir kavga yoktu. Olan şey bundan daha sessiz, daha görünmez ve daha acı vericiydi. Halil, Zehra'nın içine sözlerle değil, susarak basıyordu. Gözleri Zehra'yı kıstırıyor, omuzlarının üzerine görünmez bir ağırlık gibi çöküyordu. Sanki bütün dünya küçülmüş, sadece ikisi kalmıştı ve bu dünyadan kaçış yoktu. Zehra'nın dudakları titriyordu, sesi duyulacak kadar bile çıkmıyordu. Meral kelimeleri tam duyamıyordu ama anlıyordu. Zehra yalvarıyordu. Yalvarmak bazen bağırmaktan daha gürültülü olur. İnsanın ruhunu paramparça eder. Halil'in yüzünde ise ne öfke ne de şefkat vardı. O yüz hiçbir duygu taşımıyormuş gibi kusursuz bir maskeydi. Dışarıdan bakınca saygıdeğer, yardımsever, Halil ile bu sessiz odadaki Halil
aynı kişi olamazdı. Ama işte aynıydı. Meral, gördüğü şeyin ağırlığıyla sanki bir anda büyüdü. Sanki o an çocukluğunun son sayfası sessizce kapanmıştı. Zehra'nın gözlerinden yaş süzülürken Halil bir adım geri çekildi. O geri çekiliş bile buyurgan bir sessizlik taşıyordu. Zehra gözlerini kapattı, derin bir nefes almaya çalıştı ama nefes boğazında düğümlendi. Meral'in kalbine bir sızı saplandı. Annesinin omuzları yıllardır kimseye anlatamadığı bir yükün altında bükülmüş gibiydi. Evde hiçbir çığlık atılmıyordu ama her şey çığlık atıyordu. Sessizliğin içi doluydu, eziciydi. Meral kapının yanında öylece dururken ayağının altındaki tahta hafifçe gıcırdadı. Meral'in kalbi duracak gibi oldu, odadaki hava bir anlığına değişti. Halil başını kapıya çevirdi ama karanlığın içi Meral'i sakladı. Meral geri adım attı, koridorun karanlığına karıştı. O an nefes almayı bile unuttuğunu fark etti. Yatağına döndüğünde bedeninin titrediğini hissediyordu. O gece sabaha kadar gözlerini kırpmadı. Her nefes alışında annesinin sessiz çığlığını duyuyor gibiydi. Sabah olduğunda güneş doğmuş, kasaba rutinine başlamıştı. Halil kahvaltı masasında sakin bir sesle çayı dolduruyordu. Zehra her zamanki gibi sessizdi. Ama Meral artık sessizliğin anlamını biliyordu. O sessizlik bir hayatın içten içe tüketilmesiydi. Meral annesinin gözlerine baktığında o gece gördüğü yalvarışı yeniden gördü ve içinden bir yemin yükseldi. Kelimesiz, sessiz ama güçlü. Bu evde olanları artık unutmayacaktı. Çünkü bazı gerçekler görmezden gelinemezdi ve Meral artık görmüştü. Gecenin karanlığında gördükleri Meral'in kalbinde sessiz bir yangın yakmıştı. Sabah olduğunda güneş Kapadokya'nın toprak renkli kayalarına vururken evin içinde hiçbir şey yaşanmamış gibi bir düzen vardı. Halil sofrayı kurmuş, çaydanlığı kaynatmıştı. Zehra'nın yüzünde ise geceden kalan sessiz bir yorgunluk vardı. Gözlerinin altında mor halkalar derinleşmiş, dudakları solmuştu. Meral masaya oturduğunda zaman sanki daha ağır akıyordu. Kaşık çay bardağına çarptığında çıkan o küçük ses bile Meral'in sinirlerine dokunuyordu artık. Meral annesine bakarken içi sıkıştı. Zehra kafasını kaldırmadan çayını karıştırıyordu. O ince bileklerin, o kırılgan omuzların arkasında gecenin acısı hala duruyordu. Meral bir şey söylemek istedi ama kelimeler boğazına düğümlendi. Çünkü o an konuşmak sanki annesinin utancını açığa çıkaracakmış gibi geliyordu. Utanması gereken kimdi belli değildi. Ama Zehra utanıyordu ve Meral bunu görüyordu. O gün okul sona erdiğinde Meral kütüphaneye uğramadı. Arkadaşıyla sohbet etmedi. Adımları eve doğru değil, yavaş ama kararlı bir şekilde kasabanın çay bahçesine yöneldi. Ayla öğretmen orada oturuyor, defter notları inceliyordu. Meral yanına yaklaşıp sandalyenin kenarına ilişti. Konuşmadı, sadece bekledi. Ayla öğretmen onun yüzüne baktı, gözlerinin derinliğinde saklanan şeyi gördü ama zorlamadı. İnsanı konuşturmak bazen susarak olurdu. Bir süre sonra Ayla öğretmen hafifçe her sessizliğin ardında bir hikaye vardır dedi. Meral'in gözleri doldu ama ağlamadı. İçindeki gözyaşları artık akmayı reddediyordu. Çünkü ağlamak bir hafifleme demekti. Meral ise hafiflemeye hazır değildi. Eve döndüğünde Halil bahçede odun kırıyordu. Her baltanın inişinde çıkan tok ses evin duvarlarına çarpıp geri dönüyordu. Zehra terasta çamaşır asıyordu. Rüzgar beyaz çarşafları gökyüzünde dalgalandırıyor, sanki sessiz bir yardım çığlığı gibi uçuşuyordu. Meral annesinin yanına yaklaşınca Zehra irkildi. Bu irkilme sadece sürprizden kaynaklanmıyordu. İçten gelen bir korkunun, bir tetikte olma halinin iziydi. Meral'in içi acıdı. Meral yavaşça annesinin koluna dokundu. Zehra elini hızla çekti, saklamaya çalıştığı morluk daha da belirginleşti. O an Meral'in sabrı, korkusu ve sessizliği bir noktada birleşip ağır bir nefes gibi içinden çıktı.
"Anne," dedi ama cümlenin devamı gelmedi. Kelime havada asılı kaldı. Zehra gözlerini Meral'den kaçırdı, çamaşırlara döndü, sanki rüzgara sığınır gibi. Dudakları titredi. Sonra çok yavaş, çok kırık bir sesle "Konuşma," dedi. Bu tek kelime Meral'in kalbine bir taş gibi düştü. Konuşma, görme, bilme, sessiz kal. Evdeki görünmez kural buydu. Zehra'nın gözlerinden yaş süzülmeye başladı. Ama bu yaşlar Meral'e bakarken değil, ondan kaçarken akıyordu. Çünkü annesi kızının acısını taşıyamıyordu. Meral bir adım atmak istedi, annesini sarıp tüm dünyayı susturmak istedi. Ama Zehra yalnızca başını iki yana salladı. Sanki gerçeği dile getirirlerse ev değil, hayat çökerdi. O akşam Halil eve her zamanki gibi sakin bir yüzle girdi. Sofrada sessizce oturuldu. Kaşık sesleri birbirine çarpıyor ama kimse konuşmuyordu. Halil'in bakışları Meral'in üzerinde fazla uzun kaldı. Meral o bakışın içinde bir şey hissetti. Şüphe. Sanki onun artık bir şey bildiğini sezmişti. Halil'in gözlerinin arkasında dışarıdaki insanlara göstermediği karanlık bir gölge belirdi. Bundan sonra ev daha da sessizleşti. Meral geceleri yine sesleri duyuyordu. Ama artık o sesleri duymak başka bir şeydi. Her hıçkırık, her nefes kesilişi Meral'in bedeninin içinde yankılanıyordu. Meral bunu taşıyamayacağını anladığında bir karar aldı. Sessizliğin içinde çürümektense gerçeğe yaklaşmak gerekiyordu. Ama gerçeğe yaklaşmak da ateşe yürümek demekti. Ve Meral ateşe adım atmadan önce nefes aldı. Çünkü o nefes çocukluktan çıkıp acının içine ilk adımıydı. Gece bu kez olağan gecelerden daha sessiz başlamıştı. Kapadokya'nın geniş gökyüzü bulutsuzdu, yıldızlar sanki evlerin üzerinde ağır bir yorgan gibi asılıydı. Meral yatağında yatıyordu fakat uyku bugün de ona uğramıyordu. Evdeki sessizlik artık yabancı değildi. Alışkanlık acıyı azaltmıyordu, sadece derinleştiriyordu. Her gece duyduğu uğultuyu beklerken bu kez evin içinden gelen başka bir ses yükseldi. Çok yumuşak, çok kırılgan bir mırıldanma. Zehra'nın sesi, bu kez hıçkırık değil bir tür teslimiyet fısıltısıydı. Meral adımlarını yavaşça koridora taşıdı. Kapının ardında Zehra yatağın kenarında oturuyordu. Halil odada değildi. Zehra başını ellerinin arasına almış, kendi kendine bir şeyler söyler gibi kımıldanıyordu. Meral kapıya yaklaşıp nefesini tuttu. Anneden çıkan kelimeler yavaş yavaş netleşti. Zehra'nın dudaklarından dökülen cümle Meral'in içini bıçak gibi kesti. Bu borç bitmedikçe ben de bitmeyeceğim. Ses o kadar yorgundu ki sanki insan sesi değil, yıllardır susan bir taşın kırılış sesiydi. Meral o anda duyduğu şeyin anlamını kavrayamadı. Borç? Hangi borç? Annesinin yıllardır taşıdığı ağırlığın nedeni bu muydu? O gece Meral odasına döndüğünde kalbi göğsünde büyük bir çekiçle dövülüyor gibiydi. Sessizliğin ardında saklanan karanlık yavaş yavaş şekil almaya başlıyordu. Artık sadece gördüğü acının değil, anlayamadığı geçmişin de peşine düşmesi gerektiğini hissediyordu. Ertesi gün hava soğuktu. Okul yolu boyunca rüzgar Meral'in saçlarını savuruyor fakat aklını dağıtamıyordu. Akşam eve döndüğünde Zehra mutfakta sessizce çay hazırlıyordu. Meral annesinin yüzüne baktığında orada hiç bitmeyen bir yenilgi gördü. Sorular dudaklarına kadar geldi ama annesinin bakışındaki kırılganlığı görünce sustu. Bir annenin gözlerinde bazen tüm bir geçmişin sessizliği saklanırdı. O akşam Halil eve gecikmeli geldi. Ayakkabılarını çıkarıp içeri girdiğinde yüzünde kasabanın güven veren adamı, maskesi yine yerindeydi. Fakat Meral o maskenin arkasını görmüştü artık. Sofraya oturulduğunda Halil'in sesi yine yumuşaktı, düzenli ve ölçülü. Ama Zehra'nın omuzları görünmeyen bir yükle eğilmişti. Konuşmalar sıradan görünüyordu fakat masada sessiz bir gerilim dolaşıyordu. Kasenin kenarından damlayan su gibi ince ama asla yok olmayan. O gece Meral uyumadı. Annem neden böyle, neden gece ağlıyor, hangi borçtan söz etti? Soruları zihninde dönüp dolaştı. Bir çocuk gerçeği öğrenmeye başladığında artık geri dönüş olmazdı. Meral ertesi sabah attar dükkanına yürüdü.
Kasabadaki yaşlı kadınlardan biri olan Naime teyze annesinin gençliğini bilirdi. Meral önce konuşmak istemedi. Fakat dudaklarından kelimeler döküldü. Annem gençken babamla ilgili bir şey var mıydı? Soru havada çok uzun kaldı. Naime teyze başını yavaşça eğdi. Gözlerinde geçmişten gelen derin bir gölge vardı. Zehra çok şey yaşadı kızım. Baban iyi bir adam değildi. Bu cümle Meral'in içini buz gibi yaptı. Babası hakkında annesi hep iyi konuşmuştu. Mezarına her yıl gidilmişti. Peki şimdi? Naime teyze devam etti. O gitti. Zehra'yı borç içinde bıraktı. Hem de öyle sıradan bir borç değil, insanın onuruna dokunan cinsten. Halil o zaman çıktı ortaya, yardım etti ama yardımın bir bedeli olur. Bu sözler Meral'in dizlerinin titremesine neden oldu. Demek ki Halil, onların hayatına kurtarıcı olarak değil, bir borcun tahsildarı olarak girmişti. Eve dönerken taş sokaklar Meral'in adımlarıyla daha da daraldı. Şimdi ev ona bir yuva değil, uzun yıllardır üstüne kapanmış bir kapandı. Gece olduğunda Zehra yatağının kenarında yine aynı şekilde oturuyordu. Halil ise odada değildi. Bu an Meral'in gerçeği öğrenmesine izin veren tek andı. Meral annesinin yanına yavaşça sokuldu. Zehra başını kaldırdı. O gözlerde bir ömürlük yorgunluk, bir ömürlük susma vardı. Zehra'nın dudaklarından dökülen kelime çok hafifti ama Meral'in dünyasını yerle bir etti. Ben senin için kabullendim. Evin duvarları o an sessizce çöktü. Halil onların hayatına bir eş, bir baba ya da bir destek olarak değil, ödenmesi gereken bir bedel olarak girmişti. Ve Meral artık biliyordu. Bu hikayenin sadece başlangıcındaydı. Meral, annesinin o gece fısıldadığı sözlerin ardından artık geri dönülemez bir yola girdiğini hissediyordu. İçinde taşıdığı ağırlık, bir sırrı öğrenmenin verdiği şaşkınlıktan çok, o sırrın hayatının her köşesine değdiğini anlamanın soğukluğuydu. Kasabanın tozlu sokaklarında yürürken rüzgarın taşıdığı tandır kokusu bile yabancı geliyordu artık. Her şey aynıydı ama hiçbir şey eskisi gibi değildi. İnsan bir gerçeği öğrendiğinde yalnızca bilgisini değil, bütün dünyasını değiştirirdi. Zehra o gün evde daha sessizdi. Mutfağın köşesinde oturmuş, ellerini dizlerinin üzerinde kenetlemiş, bakışlarını küçük bir halının işlemelerine sabitlemişti. Sanki o işlemelerin içinde bir zamanlar sahip olduğu hayatın izleri saklıydı. Meral annesini izlerken yıllar boyunca hiç fark etmediği bir şey gördü. Zehra varlığını sessizlikte tüketmişti. İnsan bazen hayatta kalmak için sesini değil, suskunluğunu kullanırdı. Fakat bu suskunluk Zehra'nın içini çürütmüştü. Meral'in aklında tek bir soru vardı. Babası gerçekten kimdi? Nasıl biri olmuştu? Neden gitmişti? Zehra'nın gençliğindeki yarayı açmaya cesareti yoktu. Bu nedenle cevapları başka yerde araması gerektiğini biliyordu. Kasabanın eski mezarlığına doğru yürüdü. Babasına ait olduğunu düşündüğü taşın önüne geldiğinde orada durdu. Rüzgar taşın soğuk yüzeyini yalarken Meral dizlerinin üzerine çöktü. Mezar yerinde çürümüş çiçekler duruyordu. Bir insanın unutuluşu bazen taşın üzerinde, bazen bir kadının omuzlarında, bazen de bir çocuğun kalbinde olurdu. Ama mezarın önünde dururken içinden bir şüphe geçti. Bu taş gerçekten kaybedilmiş bir adama mı aitti? Yoksa kasabaya anlatılmış bir hikayenin sahte bir sonu muydu? Bir mezarın gerçeği değil görünüşü saklıyor olmasının ihtimali Meral'in içini bir an ürpertti. Çünkü eğer babası ölmemişse onun gidişi bir terk ediş değil, bir kaçış olabilirdi. Ve eğer kaçtıysa geride bıraktığı şey yalnızca Zehra değildi. Aynı zamanda Meral'in bütün çocukluğuydu. Bu düşünce kasabanın yaşlı bakkalı Hasan'ın sözlerini hatırlattı. Hasan hep eski olayları bilen kasabadaki zamanın tanığı gibiydi. Meral bakkala girdiğinde içeride asılı duran kekik kokusu havayı dolduruyordu. Hasan Meral'e bakarken gözlerinde yumuşak bir anlayış vardı. Meral hiçbir şey söylemeden sadece bekledi. Suskunluk bazen sorunun kendisiydi.
Hasan ağır bir nefes verdi ve Meral'in zaten içinde parçalanmaya başlamış kalbine son darbeyi indirdi. Zehra'nın kocası bir gece ansızın kaybolmuş, geride borçlar bırakmış, sözler bırakmış, çözülememiş bir acı bırakmıştı. Kimse gerçekten öldüğünü görmemişti. Sadece yok olmuştu. Meral eve döndüğünde yürüdüğü yol ona artık tanıdık gelmiyordu. Ev içinde saklanan geçmiş nedeniyle ağırlaşmıştı. Kapıdan içeri girdiğinde Zehra'nın elleri yine titriyordu. Meral annesine bakarken o gece duyduğu fısıltının gerçek ağırlığını şimdi anlıyordu. Zehra, bir kadının yalnızca hayatını değil, onurunu da taşımak zorunda kaldığı bir borcun içinde yaşamıştı. Halil'in o eve gelişi yardım eli değil, bir anlaşmanın sonucuydu. Borcu ödemek için seçilmiş bir kaderdi. Zehra'nın sessizliğinin nedeni korku değil, çaresizlikti. Meral, Halil'in eve girdiği an havanın nasıl değiştiğini fark etti. Dışarıdan bakıldığında sakin görünen o adamın varlığı evin içinde görünmeyen duvarlar örüyordu. İnsan bazen söz söylemeden bile bir başka insanın nefesini kısabilirdi. Halil o güce sahipti. Zehra'nın omuzları onun varlığıyla daha da çöküyor, bakışları yere daha sık düşüyordu. Halil'in gelişiyle evdeki hava soğudu. Meral artık sadece geceyi değil, gündüzü de duyuyordu. Sessizlik evin içine çivilenmişti. Meral odasına çekildiğinde cam kenarına oturdu. Kapadokya'nın taş evleri, sıcak renkli kayaları, yıllardır masal anlatan gibi duran peri bacaları, hepsi suskundu. Doğa bile bazen konuşmanın değil, beklemenin zamanı olduğunu bilirdi. Meral içinden yükselen ağır nefesi bıraktı. Gözlerinden yaş süzülmedi. Çünkü artık acı ağlamayı çoktan geçmişti. Bazı acılar gözyaşı olmaz. Bazı acılar insanı büyütür. Meral artık biliyordu. Babası ölmüş değildi. Onları terk etmişti. Zehra'nın hayatını borca bağlayan kişi gitmişti. Halil bu boşluğu dolduran değil, bu boşluktan güç alan kişiydi. Ve Meral'in içindeki sessizlik artık sadece sessizlik değildi. Sessizlik gerçeği geri çağırıyordu. Meral artık kalbinde taşıdığı sessiz öfkenin geri dönülemez bir biçimde büyüdüğünü biliyordu. Sırların gölgesi evin duvarlarına işledikçe içerideki hava ağırlaşıyor, nefes almak bile zorlaşıyordu. Halil'in varlığı her adımda daha baskın, daha belirleyici bir hal almıştı. O konuşmasa bile konuşulacak her kelimeyi belirliyor, Zehra'nın gözlerine bakmasa bile onun nasıl duracağını, nasıl nefes alacağını çiziyordu. Bu sessiz tahakküm, Meral'in çocukluk masumiyetini çoktan söküp almıştı. Artık gözleri gerçeğin içine dikilmişti. O gün akşamüstü güneş, Kapadokya'nın taş evlerinin üzerine ağır bir turuncu ışık bırakmışken, Meral avluda oturuyordu. Rüzgar kuru yaprakları ayağının dibinde çevirirken, düşünceleri bir girdap gibiydi. Babasının gidişi, annesinin borcu, Halil'in görünmeyen zincirleri, hepsi şimdi tek bir noktada toplanmıştı. İçinde artık taşımaya dayanamayacağı kadar ağır bir beyan doğuyordu. Bazı sözler söylenirse dünya yerinden oynardı. Ama bazı sözler söylenmezse insanın içi çürürdü. Meral artık çürümeyi kabul etmiyordu. Halil eve girdiğinde sessizlik kendini yine evin merkezine yerleştirdi. Adımları düzdü, ölçülüydü. Sanki evin her santimi ona aitmiş gibi yürüyordu. Masaya oturdu, çayını aldı, hiçbir şey olmamış gibi nefes aldı. Meral ise ayakta duruyordu. Gözleri Halil'in üstünde, ilk kez kaçmadan, ilk kez geri adım atmadan. Zehra o an donup kaldı. Kalbinde yaklaşmakta olan fırtınayı hissetmişti. Bir annenin içi çocuğunun kaderine dokunan anları önceden tanırdı. Meral'in sesi evin içindeki bütün sessizliği kıran ilk şey oldu. Ama bağırarak değil, yumuşak, kararlı, bükülmeyen bir sesle konuştu. Halil'le göz göze geldiği o an sanki tüm çocukluğu arkasında kaldı. Sesinde bir kızın korkusu değil, bir kadının hesabı vardı. An evin içindeki hava soğudu. Zehra'nın parmakları birbirine kilitlendi, tırnakları avuç içine geçti. Ne olacağını bilmek istemiyor ama durduracak gücü artık kalmamıştı.
Sözlerin içeriğini Halil anlamakta gecikmedi. Ses tonu değişmedi. Yüzü donuk kaldı. Ama gözlerinin arkasında bir gölge belirdi. Dışarıdaki herkesin saygı duyduğu adam o an hiç maskesizdi. Meral'in gerçeği öğrendiğini fark ettiğinde o görünmez bağın gerilip keskinleştiğini hissetti. Ve nihayet Halil konuştu. Sözleri ağırdı, insanın içine işleyen türden. Borçtan, kaderden, herkes kendi yaptığının bedelini öderden bahsetti. Sanki Zehra ve Meral birer insan değil, bir sözleşmenin maddeleriymiş gibi. Zehra bu sözleri duyduğunda bedenindeki yılların ağırlığı sonunda onu yere çekti. Dizlerinin bağı çözüldü, masa kenarına tutunmaya çalıştı ama gücü yoktu. Gözleri boşluğa baktı ve sonra karardı. Zehra sessizce yere doğru süzüldü. O an evin içindeki zaman bir anda kesildi. Ne Meral'in çarpan kalbi, ne Halil'in donmuş bakışı hareket ediyordu. Dünya bir anlığına nefes almayı unuttu. Meral annesinin yanına koştu. Zehra'nın nefesi inceydi ama vardı. Avuç içi buz gibiydi. Meral onu kollarına alırken içinden yükselen ses bir çocuğun sesi değildi artık. Bu, yıllarca susan bir kadının sessiz çığlığını devralan bir evladın sesiydi. Halil ise kıpırdamadı. Yüzünde bir pişmanlık yoktu, bir endişe yoktu. Sadece bekliyordu. Çünkü hayatın böyle olması gerektiğine inanıyordu. Kendi doğruları onu kör etmişti. Meral annesini ayağa kaldırmaya çalışırken Halil'in bakışı duvar kadar soğuktu. Meral o bakışla o an anladı. Bu adam bir hata değil, bir kader değildi. Bu adam çözülecek bir zincirdi. Ve zincir ne kadar sessiz olursa olsun, kırılma sesi bütün dünyayı sarsardı. Korku da içini sardı. Zehra'nın yüzü bembeyazdı. Dudakları renksiz, elleri buz gibiydi. Doktorlar telaşla hareket ederken Meral koridorda kala kaldı. Ellerini birbirine kenetlemişti. Fakat parmakları hala titriyordu. O an yalnızlığın ne demek olduğunu öğrendi. İnsan kalabalığın ortasında bile yapayalnız kalabilirdi. Halil hastaneye gelmemişti. Belki gelmek istememişti. Belki de gelmeye gerek duymamıştı. Çünkü onun gözünde bu durum bir sonuç değil, olması gerekenin devamıydı. Meral bunu şimdi çok iyi anlıyordu. Zehra tedavi altına alınırken Doktor Meral'e annesinin uzun süredir ciddi stres ve baskı altında olduğunu, bedeninin bu yükü taşıyamadığını söyledi. Meral'in gözlerinde birikmiş yaşlar yine akmadı. Artık ağlamak bile lüks olmuştu. Odanın dışındaki pencereye baktığında Kapadokya'nın taş ufku yine sakin görünüyordu. Ama Meral artık o sakinliğe aldanacak biri değildi. Zehra kendine geldiğinde odada sadece Meral vardı. Sessizlik yine onların arasına oturdu. Meral annesinin elini tuttu. Parmaklar zayıf ve hafifti. Zehra gözlerini tavana dikmişti, konuşmuyordu. Ama Meral artık sessizlikten de anlam çıkarabiliyordu. Bu sessizlik yorgunluğun sessizliğiydi, tükenmişliğin, yıllarca içinde taşınan bir yükün sessizliği. Hemşire içeri girip Zehra'nın eşyalarının olduğu küçük bir poşeti bıraktı. Meral poşeti açtığında içinden katlanmış bir mendil, eski bir tarak ve sararmış birkaç kağıt çıktı. Kağıtların kenarları yıpranmıştı, sanki yıllarca gizlenmiş, elle tutulmuş, saklanmış ve tekrar saklanmıştı. Meral kağıtları açtığında kalbi duracak gibi oldu. Mektuplar, babasının mektupları, kağıtlardaki yazılar aceleyle yazılmış, satır araları kırık kırık kelimelerle doluydu. Döneceğim, sana söz veriyorum, bizi affet. Mektuplar kaybolanın aslında hiç kaybolmadığını, fakat geri dönüş yolunun birileri tarafından kapatıldığını anlatıyordu. Her kelime, yıllardır saklı kalan bir acının yankısıydı. Meral mektupların sonundaki tarihlere baktığında babasının yıllar önce değil, çok daha sonra da yazmış olduğunu gördü. Demek ki o asla tamamen gitmemişti. O, geri dönmek istemişti ama geri dönememişti. Meral'in zihninde tek bir yüz belirdi. Halil. Halil bu mektupları saklamıştı, yok etmişti. Geçmişi kontrol etmiş, bir kadının kaderini dilsiz bırakmıştı. Zehra'nın gözlerini yere indirdiği tüm yıllar, işte bu yok edilmiş cümlelerin ağırlığından kaynaklanıyordu.
Meral'in içindeki öfke uzun süredir susturulmuş bir çığlık gibiydi. Ancak bu çığlık artık sessizlik içinde kalmayacaktı. Halil'in görünmez zinciri artık kırılmıştı. Meral artık sadece gerçeği bilen bir çocuk değildi. O, annesinin susturulmuş kaderinin taşıyıcısıydı. Zehra'nın gözlerinden yaşlar sessizce süzüldü. Bu yaşlar ilk kez utançtan değildi. Bu yaşlar yıllarca taşınmış zincirlerin çözülmeye başladığını hisseden bir ruhun yaşlarıydı. Meral annesini kollarına aldı. Hastane odasının soğuk duvarları, yıllardır evde yankılanan o sıkışmış acının şahitleri oldu. Kapadokya'nın akşam ışığı odanın içine yumuşak bir çizgi gibi sızıyordu. Meral artık sessiz kalmanın ihanet olduğunu biliyordu. Halil'in kurduğu düzen yıkılacaktı ama bunun bir bedeli olacaktı ve Meral o bedeli ödemeye hazırdı. Meral mektupları okudukça zaman durdu. Her kelime yıllardır evin duvarlarına sinmiş sessizliğin aslında kulakları sağır eden bir çığlık olduğunu gösteriyordu. Babası gitmemişti, o koparılmıştı. Bir adamın hatasıyla başlayan bu hikaye bir başka adamın gücüyle zincire dönüşmüş, iki kadının nefesine çökmüştü. Gece olduğunda hastanenin koridorları boşaldı. Meral pencerenin yanında ayakta durdu. Dışarıda sessiz bir rüzgar peribacalarının eteklerinde dolaşıyordu. Fakat küçük odalarda başlayan savaşlar bazen bütün hayatları değiştirirdi ve sabah olduğunda artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Meral o an anladı ki bazen hakikat insanın karşısına sözlerle değil, suskunluğun içindeki yankıyla çıkar. Yavaşça, Kapadokya'nın akşamı günle gece arasında uzayan bir çizgi gibiydi. Kızıl gök taşların üstünde ağır bir perde gibi durdu. Meral, kucağında artık saklanmayan gerçeğin kanıtlarını tutarken avluya adım attı. Kağıtların buruşuk kenarları yalnız yılları değil, bir evin nefesini de taşıyordu. Zehra adımlarını yavaşlatmadan, alışkanlıkla değil, seçerek yürüdü. Omuzlarının düşüklüğü yerini yerinden kalkmış bir gölgenin hafifliğine bırakmıştı. İçeride eşyalar yerli yerinde duruyordu ama evin anlamı yer değiştirmişti. Masa başında duran Halil'in yüzünde ilk bakışta hiçbir şey değişmemişti. Bardaktaki çayın buharı havayla teması kesilmiş gibi soğuktu. Meral kağıtları masaya koyduğunda avludaki rüzgarın rotası bile bir anlığına durdu. Evde yıllardır kullanılan sessizlik bu kez saklamak için değil, duyurmak için oradaydı. Kelimeler çoktan yazılmış, saklanmış, yollar tıkanmış, geri dönüşler kesilmişti. Şimdi ise saklanan şeyin sesi, saklayan kişinin önüne bırakılmıştı. Zehra sandalyeye oturmadı, ayakta durdu. Ayakta durmak bir insana bazen cümleden daha çok şey söyletirdi. Gözlerini kaçırmadı. Kaçırmamak yıllarca süren bir alışkanlığı kırmaktı. Kırılan yerden ince bir sızı geçti. Fakat sızı özgürlüğün habercisiydi. Meral konuştuğunda evin taş duvarları cümleleri geri vermedi. Bu kez duvarlar yalnızca tanıklık etti. Halil'in kurduğu düzen, dışarıda saygı diye isimlendirilen görünmez şerit, içeride bir evin üzerine gerilmiş soğuk bir ipti. İp yıllarca gerildi, susturdu, yön verdi. Şimdi ise esnedi ve sesi çıktı. Halil o an yerinden kalkmadı. Kontrol ettiği her şeyin yer değiştirdiğini anladığında yüzündeki kaslar kımıldamadı. Kontrol bazen insanın kendisini de dilsiz bırakırdı. Dışarıdaki itibar evin içine yayılmadı. Ev kendine ait hakikati seçti. Meral'in sesi acele etmedi, sertleşmedi. Çünkü ağır olan bağırmak değil, anlatmaktı. Anlatı eşyaların yerini değiştirmedi ama anlamını çevirdi. Bir borcun insana nasıl kelepçe olabileceğini, kelepçenin nasıl düzen diye kabul ettirilebildiğini, düzenin ise bir gün nasıl sökülüp atıldığını anlattı. Ertesi gün kasaba her zamanki hızında haberi büyüttü. Kapı aralıklarında fısıltı, bakkal önünde kısa bir bakış, tandır başında yarım bırakılan bir cümle, itibarın dışarıdan giyilen bir ceket olduğu, içerideki hava değişince o ceketin üşütmeye başladığı konuşuldu. Halil bakışların ağırlığında küçüldü. Kimse bağırmadı, kimse işaret etmedi. Fakat sessiz
Bir dışarıda bırakma bazen en yüksek karardan daha etkiliydi. Halil evi bir akşamüstü terk etti. Kapının kanadı gıcırdamadı, eşik sarsılmadı. Sadece bir gölge uzayıp kısaldı, gölge çekildi. Zehra avluda ilk kez derin bir nefes aldı. Nefesin sesi çok küçüktü ama evin anlamını yerinden oynattı. Meral yıllarca içini kaplayan taşın ağırlığını elinden bırakmış gibi oldu. Taşın altında bir zemin buldu. Zeminin adı yerdi. Yer bir evin içindeki en büyük açılıştı. Aynı eşyalar, aynı ışık, aynı perde. Fakat bu kez perdeden sızan gün gözü yormadı. Göz yorulmadığında kalbin kenarına bir çizgi yerine ince bir ılık çizgi oturdu. O çizginin adı rahat değildi, haysiyetti. Kasaba zamanla yeni bir ritim tuttu. Fısıltılar azaldı. Merak başka kapılara yol aldı. Fakat bu evde kalan şey geçip giden bir haber değil, bitmeyen bir dersti. Sessizliğin üstünü örtemediği yaralar görünmezken bile büyür. Zehra mektupları saklamadı, çekmecenin en üstüne koydu. Saklamamak, geçmişi çağırmak değil, geçmişi yerine yerleştirmekti. Meral, kapının önünde durup gökyüzüne bakarken gecelerin birbirine eklendiği o zinciri hatırladı. Zincir hala bir yerdeydi ama artık ayak bileğinde değil, yerde kopmuş bir halka olarak duruyordu. Bazen adalet kalabalık bir meydanda verilmez. Bazen adalet bir evin eşiğinde, kimsenin duymadığı bir cümle kadar sakindir. Ve bazen en büyük zafer, hayatın sesini yeniden duyabilmektir. Suyun ince akışı, rüzgarın hafif uğultusu, bir annenin rahatlamış nefesi. O nefes bu hikayenin en gür sesiydi. Geriye duvarlara sinen eski kokuyu yavaş yavaş dağıtacak bir zaman kaldı. Zaman bu evde artık düşman değil, misafirdi. Bir ev susmayı bıraktı. Bir kadın susmayı bıraktı. Bir genç kız büyüdü. Ve hepsi kimseye bağırmadan birbirine dayanarak oldu.